Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ тӑвансем пирки халӗ ытларах пӗлме май пур. Ҫак тӗллевпе Халӑх фрончӗ «Салтак шӑпи» проект пуҫарнӑ. Вӑл Чӑваш Енре те ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ тӑванӗсем пирки пӗлес текенсене Халӑх фрончӗн йышӑну пӳлӗмӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫапах та ҫынсем ытларах чухне ҫырса е шӑнкӑравласа ҫыхӑнаҫҫӗ. Паллах, паян информаци интернетра та пур, анчах унта кӗске фактсем ҫеҫ. Ахаль ҫын ӑна шыраса тупаймасть, анчах та вот пирӗн пӗлекен ҫынсем кунта эпир пуҫтаратпӑр заявкӑсем хӑйсен ҫав ҫывӑх ҫыннисем пирки. Кайран ярса паратпӑр Раҫҫейри вот шырав ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫынсем патне. Вӗсем тупса палӑртаҫҫӗ, ӑҫта пулнӑ вӑл, мӗнле наградӑсем илнӗ, мӗнле ҫапӑҫнӑ вӑл, тен, ҫухалнӑ, паллӑ мар. Вот ҫавӑн пек ӗҫ вӑл Раҫҫейре 2 ҫул хушши пырать. Анкетӑра тӑван пирки мӗн пӗлнине палӑртмалла. Ытти информацие Хӳтӗлев министерствин электронлӑ базинчен тупаҫҫӗ те шырав организацисене ярса параҫҫӗ. Йышӑну пӳлӗмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку проект Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те сарӑлнӑ. Пирӗн республикӑра вара Шупашкарти наци библиотекипе Союзсен ҫуртӗнче тата Ҫӗмӗрлери тавралӑх музейӗнче ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ирина Волкова, Валерий Резюков.